សួស្តីបងប្អូនជំនាញវិទ្យាសាស្ត្រទាំងអស់ជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះលោកគ្រូបន្តបង្ហាញជំនាញបកប្រែអន្តរជាតិ stability ការស៊ីចំណីនិងការរំលាយអាហារឥឡូវយើងចូលមកដល់ណាហើយយើងមកដល់ចំណុចទី5ហើយគឺ forage processing forage processing នេះបកថាយ៉ាងម៉េចពាក្យ processing នេះគឺជាការកែច្នៃជាការកែច្នៃណាចាប់ពាក្យ forage នេះយើងធ្លាប់រៀននេះណា forage នេះគឺដំណាំចំណីសត្វអញ្ចឹងមានន័យថាការកែច្នៃដំណាំចំណីសត្វឥឡូវយើងមើលអត្ថបទរបស់យើង shopping shopping នេះគឺសម្រាប់ទៅលើការចិញ្ច្រាំការចិញ្ច្រាំបើក្នុងនៃបច្ចេកទេសយើងផ្ដោតទៅលើការចិញ្ច្រាំដោយម៉ាស៊ីនច្រើនជាងការចិញ្ច្រាំដោយដៃឬការចិញ្ច្រាំដោយម៉ាស៊ីនចំណីយើងច្រើនយើងអត់អាចចិញ្ច្រាំដោយដៃទេបើជាលក្ខណៈគ្រួសារមិនអីទេតែជាលក្ខណៈបច្ចេកទេសយើងចាំគោ10ក្បាលឡើងទៅ100រាប់រយក្បាលគឺត្រូវការម៉ាស៊ីនហើយចឹង shopping នេះយើងបកថាការចិញ្ច្រាំឥឡូវយើងមើលរបស់ក្រោម long grass is commonly chopped before being fed in a trough យើងមានពាក្យថ្មីខ្លះពាក្យថ្មី commonly នេះគឺគុណវិសាបកថាជាទូទៅហើយ shop នេះដូចលើដែរអញ្ចឹងគេសរសេរ ed គេនិយាយថាជាគេសព្ទស្ទង់ទី3ភាសាស្មៅនឹងវារងអំពើចឹងត្រូវបានចិញ្ច្រាំfat នេះគេសັບទងទី3ណារបស់ fit នឹងមានន័យថាផ្ដល់ជាចំណីយើងផ្ដល់ចំណីសត្វណាគឺបញ្ចុកហើយយើងប្រើពាក្យ fit ហ្នឹងហើយ fit fat ទងទី2និងទងទី3ក៏ដូចគ្នាពាក្យថ្មីមួយទៀតគឺពាក្យ trap trap នេះគឺស្នូកចំណីរបស់សត្វណាទឹកស្នូកចំណីមាន់ចំណីជ្រូកចំណីគោក៏ដោយស្នូកចំណីដែលធ្វើពីស៊ីម៉ង់ធ្វើពីឈើធ្វើពីដែកហើយយើងប្រើពាក្យ trap នឹងទាំងអស់ឥឡូវយើងចាប់ដាក់បករបស់របស់យើងក្រោយពីការបញ្ចូលពាក្យមួយចំនួនអញ្ចឹងជារបស់តូលនេះរបស់នេះហើយជាប្រភេទរបស់កម្មយុទ្ធសាស្ត្រប្រធានរងអំពើណាចាយើងឃើញគេស័ព្ទ B ហើយគេស័ព្ទ ED នេះខ្ទង់ទី3ណាអញ្ចឹងយើងបកថាចឹងគុតគេស័ព្ទជាទៅយើងបកពេលណាក៏បានហើយឲ្យតែរបស់នេះងាយស្ដាប់បានយើងបកមុនគេក៏បានបកក្រោយក៏បានបកនៅកដាលក៏បានដែរឥឡូវខ្ញុំបកមុនគេជាទូទៅណាជាទូទៅស្មៅវែងវែងស្មៅវែងត្រូវបានចិញ្ច្រាំមុនពេលយ៉ាងម៉េចអានេះ ing clause ហើយរងអំពើមុនពេលដែលផ្ដល់ឲ្យសត្វដាក់ដោយសត្វស៊ីដែលដាក់ទៅក្នុងស្នូកណាដែលដាក់នៅក្នុងស្នូកពីទៅរបស់បន្តមកទៀតរបស់នេះរៀងវែងវិញណា why this can improve why this can improve ease of handling and feeding out it may force animal to eatmore of the poorer quality stem material if they cannot select the leaf. បានឡើយមើលពាក្យថ្មីមានទេក្នុងរបស់នេះ is នេះជានាមដាក់ពីជានាមបកថាភាពងាយស្រួលដូចយើងធ្លាប់ឃើញពាក្យគុណនាម easy គុណនាមគឺស្រួល easy it is easyត្រង់មែនតើដូច is នេះភាពងាយស្រួល handling handle មួយម៉ាត់ជាកិច្ចសព្ទណាអញ្ចឹង handling មកពីកិច្ចសព្ទរបស់វាគឺ handle មានន័យថាការមើលថែសត្វការថែទាំហ្នឹងណាការថែទាំ handle ថែទាំមើលថែប៉ុនសម្រាប់ទៅលើសត្វគ្រប់គ្រងហ្នឹងក៏យើងបកដែរគ្រប់គ្រងមើលថែសត្វហ្នឹងនេះ fit នេះ fit នឹងបក slide មុននេះ
kia sẵn á cặp đo chừng này đo fit áo mình cũng đo này ao xin nó còn cao mình fit áo thì ở force force lấy nó chỉ kể sẵn á force nó cứ bằng com có miền tiện mấy tiện óp material material này cứ miền này ta một thời tiện đào thì đam chỉ vào phục lấy vào sạp bao giờ nhé if they cannot select the leave ở hai miền biển mai miền bắn nắng đây chạm đam bỏ off nhé trong ngoài nó cứ gì snort anh chẳng nhầm mặt bạc lại nè đấy thì play bờ mình snort cho cứ snort clear nó thì miền pì chẳng vì chỉ là bạc thì pì là thằng cái nhé à lấy dương nhưng chạm đang bỏ tôi bây giờ bên này đời sao bên này không thì tăng á bên này không thì tăng nhưng pra có ma mùi là chưa tới nhưng bên này thở từ này khỏi là ba tí pi và bên này tới thì tăng á hôm nay tôi chỉ nơi không thì tăng đó rồi nhưng bỏ tam mình thở đây nhưng ảnh dụ quá nên bỏ tha nên đòi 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 this this những cái sọt niềm trường ổn đó đến nước mê ta tập ra từ lời shopping hình ca chỉnh trang đi cho những bộ dân vật thêm này biến nó nhưng mà bỏ tham đi chắc đã bán thì ri ai ca chỉnh trang đi ai à, ai à ấy ai à, bằng cần cài bỏ rồi bằng cần này kiếm nghĩ xưa này cá cục rồng cả oi xí nữa nghe nâng ca đo chùm này ca ở đó trên đấy nó càng cao trông cao nên vía ai nó cứ tập ra từ lớn ca chỉnh trang ai ca chỉnh trang ai bằng khom mấy cái ai bằng khom ao sắt si nè si bàn trà nào ấy trong này đã miên poorer quality stem material chẳng bị việc chỉ cần xong niềm bỏ ra mất bỏ chẳng material nhưng mà bỏ các bạn này material này nhưng chỉ một thợ thiết đáng nhưng mà bỏ các bạn này chỉ còn là bỏ thá chấm đam đam smile đúng không đam smile để miên còn thiệp on đã nên ra một thiệp đam smile chắc chắn person báo để nó xem là từ là sẵn á sát sát mình ai cannot mình ai chưa rớt là slug bàn cái tờ là bàn một tiết shopping an alternative to feeding good quality leafy grass mấy alternative là bị chìm niêm mê chứ chùm rơ chứ rõ nên chùm rơ đã chơi rơ là chùm rơ mùi tiết chứ nha nên bỏ phi để có lại chơi rơ chứ chùm rơ là o chứ chùm rơ ấy chứ to feeding của hoặc thì leafy grass leafy nước nạp chỉ còn niêm mê sầm bồ sạc leafy grass máu sầm bồ sạc bạn lấy bỏ tất là bạn lấy rồi bỏ thế chẳng đi thiên được bằng những cái ca chỉnh trám is not an alternative mình đang viết mình mình chỉ chụm rơ rơ lõi trong phố ca bắt đo lấy ca bắt đo chỉ chụm này nơi vật hệt máu như bọc trắng nó còn niêm chọc đấy chỉ cần xóa niêm ca bắt đo máu sầm bố sắc còn là phim o lại trong vật hệt máu mà lo được bố lập anh nên còn chuyện đó chứ bạn nhìn trang của bạn này nhưng ở VC tới vì chơi trận nó hôm nay à bởi mà chả chắc nhưng vì ở trong CT đào mày lập chả chạy chắc như nhìn trang mình chắc như ai chơi bán lại nữa người ta mục thiết để to chúng đâu mục thiết wilting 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 này cứ hiện mày mình là sẩm đờ nhưng hao sẩm đờ lắm chẳng à,
dương hà sống đó là sụt chân vì mấy dương mờ từng ọc nữa the effect of allowing the leaf to dry after cutting appear to vary markedly depending on the species involved, the amount of wet and the season. Ba là dùng mà mình biết mày ấy. The effect of the alone, mình biết effect này. At the pole, the allow, allow cứ tục ao ấy, ảnh nhà ao ấy. Mình biết marketly này cứ cuối cọt sông cỏ nè cuối cọt sông cỏ bị species nhưng cọp biển cọp ở hang mà đòn ấy thì người ta chia tập hệ sáu tập hệ tầm năm chấm lấy sạt thì là tập hệ sạt đấy nhá tiềm hết and the season ở hai miền miền tập bay buồn kiện như thế rồi như sạt chạm đàm bỏ tỏ khí wilting ca sầm muộn ca sầm đau sầm muộn nhưng hát đấy còn mình dùng phở biển nhân tiêu mới thiết biển drying ở biển wilting này còn là sầm đau sầm muộn học toàn dựa đặt task một lần này còn là sầm đau chào nhé là gì mà tích sẵn article này, the effect of allowing the leaves to dry after cutting cho nên chỉ cần sau mình một thiền với nhé sao bên miền vùng rì tràn at the point này ca tục ấy allowing the leaf tục ấy slug smooth after cutting còn bị trộn cả nữa appear tầm nó chỉ như vậy tầm nó chỉ prai pru của cái cọt sập khó đã sai từ tám depending on the sai từ lớn ok tầm năm chuẩn đấy sao đã vẽ phòn the amount of fat bạn mang đã có đòi xạ xì chẳng phải nó chỉ đi khó hay nắng and the season hay nắng tam rồi đầu của rục chìa khá dương còn là sống nguồn đang bay cặp một thói chết vô đôi chìa sẽ lập đồng lộn mí lập đồng lộn mí bây giờ xì sẵn với ai bộ lo sẵn bộ xì chẳng bộ chẳng họ ai đang ngọt và xịt tách ở đây thì tách bò tách hay ca sầm ngút của ca sầm đầu sầm ngút nhưng ra bây giờ sầm ngút kháng nắng cảm thấy chỉ có bàn tay ọt sầm ngút đó sầm ngút đấy hôm nay bữa sầm ngút bàn trầm mà dục ấy thì nắng vì ai cảm thấy chỉ có bàn mà chỉ luôn để ai thời sạ ai chỉ bàn khá là xịt ai chỉ bàn ở đây thì chúng ta là bao nhiêu tiền đấy? At normal supplementation rate, wilting or drying leaves has little or no effect on the intake. Là dương mới bị mây từ ở nia supplementation về chữ này supplementation nó cứ chúng ta lấy cà bắp đỏ cà mình cà phục vụ chúng này cà mình thay chúng này intake này cứ cà xi chúng này châu cà xi chúng này bọt sẵn
ở hết mấy mươi phần đấy ta lên như sạ bỏ bỏ tao khí nơi normal supplementation tại tòa ca đo chỉ chuẩn đầy bằng thay thoa một đá ơ nè ở tra một tiền nơi ở tra phút phương chuẩn đầy thoa một đá ca sầm nguốt ca sầm đó rư sầm nguốt việc địch việc khó nghiên tĩnh đấy ca sầm đó việc tục chào tập về sầm nguốt để pra cũng đã thứ ngày ca ca sầm đó việc ập nguốt đó khăng ngày cái việc tập về dương phở drying sầm nguốt khăng chiền wilting or drying leaf này ca sầm đó rư co sầm nguốt lấp miên ất tịch cầu hệ chúng mình chỉ bỏ tịch cầu muốn rồi bị lịch thở ở nó chỉ còn niềm miên tịch cầu là tịch túi rồi có miên tịch cầu sót từ lời ca sĩ cho bỏ sạc đội đi chẳng là tập lông phải lấy nhầm cái sọ to từ lời sập lông mì tập về để một một ốc tới tạm sao cho chất gì thế đang bờ sát cho chất gì ở sập sọ mình ô vì hiện sọc sáng lựa chẳng đòi dương mình chạy tên lì lì chừng này đã chừng mùi ấy đến tới bởi vì bị xì ba được nhiều là bây giờ ao bị xì sấp hay chỉ ở xì thế smile chẳng đấy smile sọc bị chừng ngành như được chuyện chừng ngành smile smooth ở sau nhưng được chuyện thế chẳng tỏ tự dương cho từ lì cân đấy nhưng mà cân chỉ chừng đấy crop từ chừng đấy mọt ấy bằng câu xì nó hiểu rút hiệp nữa. Figure 2.10 Shopping is not an alternative to feeding good quality leafy grass. Ồ, chẳng là bán này bỏ hai mà đó, chẳng nhầm bỏ tiệt thế. Còn này, nơi mộ nó. Còn là bà hai chỉ rút nữa. Figure 2.11 good fit for the smallholder fresh janka with some legume leaf. Ban ở đây mình biết mày ấy. Smallholder, smallholder. Smallholder sẽ là cái lời cả con chấm sạt á. Chỉ là nạ tội tại, là nạ chấm buồn tô. Nhưng chưa tới những phần chấm biện, chấm như chấm và biện farmer. Tại đây không biết sao tránh đấy thì chấm. Smallholder hay năng producer producer cứ nẹp lật này smallholder cứ chỉ nẹp lật này thông tin tội chứ không hay bây giờ phải farmer với tư từ à, cả score nạp tốt nhưng mà smallholder cả score nạp thống lại producer giáng fresh giáng legume này legume lý kiếm được phê đồ chiếc của bộ sở đại bộ lý kiếm tại miền quân đại sở bộ đó tới đói protein ăn là lấy chậm đang bỏ tầm đó figure 2.11 là được chiếc phi chữ đậm muối một phiên nó chậm đầy ló xâm rạp cả score chẳng viên mẹn chỉ là bán ca chậm nó chưa được chiếc phi sẽ clear chẳng những bỏ tầm năng tích chúng to một tiết fresh young grass nữa smile stock đang chạy chạy như này người ta trong này nó cứ dùng cả so cô pra nó ở pet smile chạy chạy nữa hay time cho mùi pet slug samly gim leaf slug nó có chết đại mà chân muốn tập đang tới có chuỗi bộ cán cả nó bỏ sạch đại cái ai thua ở xã đang lụt lo bàn lo được nhiều nhưng mà dương bờ dương này này nó nói cả score tinh chừng này chừng ra của cả score bọn mình tinh mà của chừng nào cô bọn con cứ còn rò từ chừng này đem viên sạp sạp chứ còn ai đó bán á còn thật đam một thêm của bộ lịch của độ chuyện lịch kiếm đi ta cả score còn đam một thêm rồi còn rồi rồi vì bộ phục
đây chỉ cả bọc quản cái sự nghiệp chúng nó chờ ca cây trên này chúng này sát dương chọn chúng đấy nên là sao mà chúng nói tiếp nhưng dương và to nó sập đá cào ấy.